siya ngqo kule ndawo afunyenwe kuyo lo mntwana. Xa sijikilele yondlalelo letyawuli leli phezu kwayo ijonge kweli cala lingapha, ingalo le yaserayithi ithe. Xa sifika ke sifike kunebhozo ke ecaleni kwayo. Into le ibhozo but ubengalidanga kakhulu kunayo. singene sekusemva kwemini apha eNtsume eTsomo ukuzodibana ke nosapho. Kodwa ke sikhona makhe simamele oba kwenzeke ntoni kule ntwazana. Umama kufika ekuseni uthi umntana akabuyanga. Ndithi ke mna hayi bo, utheni befanuba uya ekliniki nje? Uyephi lo mntana? Nyhani kuthi phaa kwalapha eminana nje, kanti umama wakhe uye wenyuka wayokhangela lo mntana apho akhoyo ke aqondana ne-boyfriend yakhe. Wafika ke apha kuthiwa ugqityelwe laa mini kwakuziswe isisu, ukhulelwe lo mntana. Wabuya ke njalo wafika nezo ndaba zinjalo. NgoLwesine ekuseni ndiyendlula apha ndibone abafana ababini bebizwa lo mfana wam evulela ibhokhwe apha ekuhlaleni. Hayi, khawuze mfondini. Nyhani baye ke ndingahoyi nto ke, ndikhangela umtshayeli uzawutshayela. Aphinde abuye lo mfana, ubuya kwakhe lo mfana athi hayi khohlale phantsi. Nyhani ndihlale phantsi, kukho intombazana ke ekhoyo apha ebifika nayo. Kube sekungena nomama ke lo ahlala esitulweni, abe esixelela ke ngoku lo mfana wam uba hayi uLinda ubonakele. Hayi bo, ubonakele uphi? Nangu apha ngapha kwendlela. Utheni? Uswelekile. Ndithuswe ke yiloo nto. Abe ke sehamba ke ngoku lo mfana eleqa kootata baphaa ngapha kwendlela yemoto. Tata, njengoba kuye wafika ababhuti bendibonisa befika apha ekhaya ekuseni besithi make siyovela phaa kulaa ndawo yenzeke isehlo. Nantsi esafika ke phaa kulaa ndawo yenzeke isehlo. Yiyo le ngozi kuyo. Intombazana ilele apha phantsi komthi apha kule ndawo. Xa sifika apha kuyo njengoba sesafika singabahlali ke ifike ilele. Xa sijikile ilele yondlalelo letyawuli leli phezu kwayo ijonge kweli cala lingapha, ingalo le yaserayithi ithe. Xa sifika ke sifike kunebhozo ke ecaleni kwayo. Into le ibhozo but ubengalidanga kakhulu kunayo, belilapha nje kufutshane kule ndawo alele kuyo. Kule ndawo yefowuni ke uba ibingumntu enefowuni, ke xa ndiyifowunela ngalaa mini ngaba kusuka laa nto alahleke ngayo. I mean ngale ngakusa kuba ndisiva usithi umamayo laa nto akabuyanga. Xa ndimfowunele efowunini iyalantuka, iyakhathiswa. Okanye umntu ayisabele amamele into mhlawumbi 7 seconds aphinde ayidrophe. Ndimkhwaze mna ngegama ukuba Linda buya hle. Noxa mna mhlawumbi iyalantuka, uyoyika mhlawumbi uthetha nam okanye uyathini. Nyhani ke ibe njalo ke tata. Nani ngoku sendimbona ke ngoku ulapha ndiphinde kubekho into endiphinde ndimfowunele. Nyhani iphinde le fowuni iringe iyakhathiswa ke ngoku. Okoko ke ngoku simane siyifowunela ade yathi namapolisa hayi masiyeke uyifowunela. Isothusile kakhulu into kaLinda ngoba ebengumntwana olungileyo kubantwana bethu. Abantwana bethu abathumeki ngaphandle koba uthi ndakuphi ithuraki. Hamba mntanam uyondifunela into ethile entengelweni. ULinda bendimkhwaza, Linda mntanam awuyi ngasentengelweni na? Athi ndiya ngakhona makhulu. Ndithi khawundiphathele mntanam phaa into ethile. ULinda akhawuleze lo mntwana, akhawuleze athi gqigqigqi kwangoku. Ndiyo uthetha uba uyowufika mntanam, athi ndiyowufika makhulu. Ebelungile, enoncumo, enothando umntwana. Silahlekelwe uLinda ngohlobo ahambe ngalo sebuhlungu kakhulu. Azange yenzeka le nto apha kuthi, siyaqala ukuyibona ngoLinda lo. Itawuli lena tata yile nto uba ibingumntu okhulelweyo, so ebebhinqiswe itawuli ibhayi elibomvu
njengamaxa engumntu obekhulelwe. Kwathiwa ke ngoku noko ilanga ngoku litshonile kumarhatya, makabhinqe ukwenzela uba angabethwa ngulaa moya. Khululwe kwalona tata ibhayele belombathile, wendlalelwa kwalona. Bulele nehlobo esawuthi sincedwe ngalo kuba apha ekhaya umama lapha uphiwa ngepeyi, thina abanye asiphangeli. Mna ndiphila ngokuyomhlala esitratweni ndithengise, ngoku ndihlela apha endlini ngoku ngenxa yale meko. So sawubulela noluphi uncedo lowuthi lithi gqi.